Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no kuv tseem muaj caij nyoog rov qab tau tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Vam thiab cia siab hais tias nej tsoom saib tsoom mloog sawv daws yuav noj qab nyob zoo. Hnub no kuj yog hais tias kuv npaj tau ib txoj dab neeg ntawm no yuav coj tuaj tham rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Txoj no no ces yuav muaj ntsis tham mus cuam tshuam rau peb Hmoob lub neej yav thaum ub, es cia nej sawv daws ho los nrog kuv mloog seb nws ho yuav pib li cas thiab yuav mus xaus rau li cas. Nyob rau peb Hmoob lub neej yav thaum ub, tsis hais yuav yog nyob rau hauv tej nruab zej nruab zog, peb Hmoob tseem ua lub neej txom txom nyem. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm peb Hmoob lub neej yav thaum ub ces tsuas yog ua liaj ua teb los yog tu tsiaj tu txhu kom tsis txhob tuag tshaib tuag nqhis, kom lub cuab yim neej muaj noj muaj haus xws li teb li chaw xwb. Los yog hais tias peb Hmoob mus ua liaj ua teb rau qhov twg, muaj tej daim teb kuj yog hais tias muaj zaub nyuj zaub nees, txaus rau tej tsiaj tej txhu noj no ces peb Hmoob feem coob yeej nyiam coj tej tsiaj txhu no coj mus tu rau tom tej liaj tej teb. Vim rau qhov hais tias lub neej thaum ub mas khwv khwv tas zog, ces yog hais tias koj tso nyob tom tsev no xwb es koj mus ib hnub tom teb koj mam li los pub ib hnub tom tsev, ces kuj yog hais tias nkim nkim sij hawm thiab khwv khwv tas zog li. Peb Hmoob thaum ub ces tsuas yog hais tias ua kom txaus noj txaus haus xwb. Thaum no feem coob lawm ces yog hais tias lawv mus ua liaj ua teb li no no ces lawv yeej coj tag nrho lawv tej tsiaj tom vaj tom tsev no, tsis hais yuav yog niam qaib txiv npua los lawv yeej coj mus tag nrho rau tom tej liaj tej teb. Vim rau qhov hais tias mus ua liaj ua teb no tsis yog mus ib ob hnub yuav los, yuav mus txog tsheej tog hli mam li los tsev ib zaug xwb. Ces peb Hmoob lub neej thaum ub yeej pom ua ntu zus los hais tias yog peb mus liaj mus teb lawm no ces tom peb Hmoob tej liaj tej teb thiaj li muaj tej niag tsev qaib tsev npua mus nyob pawg lug tas zog. Nyob rau hauv ib lub zos ces txawm muaj ib niam txiv, nkawd yug tau ib tug me ntxhais, nkawd txawm muab tis lub npe hu ua Paj Iab. Tus me ntxhais Paj Iab no kuj yog ib tug neeg loj siab zoo nkauj xis nyiam tas zog. Kuj tsis hais qhia hais tias seb nkawd ho puas muaj tub los yog tias puas muaj me nyuam ntxiv, tiam sis nkawd tus me ntxhais no kuj yog ib tug neeg mloog mloog lus tas zog. Nyob rau thaum no ces khub niam txiv no nkawd txawm mus ua tau ib daim teb uas yog hais tias teb nplej nyob rau puag pem lub hav zoov. Tiam sis thaum lawv yuav mus ua teb no no ces nkawd ho muaj ib tug txiv ntxawm uas yog nyob rau sab tod lub npe hu hais tias Vam Toog. Lawv kuj sawv daws mus ua ua ke, ces kuj yog hais tias kam kev mus los los yeej tsis nco qab ntshai dab tsi li. Tej thaum no ces khub niam txiv no nkawd kuj ho los nram tsev no, kuj ho tso tus me ntxhais pw pem teb uas yog hais tias zov tej qaib tej npua los yog tej nyuj tej twm pem. Vim rau qhov hais tias twb muaj tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm nkawd nyob rau pem thiab no ces kuj yog hais tias sawv daws kuj ua tau siab loj kuj tsis nco qab ntshai dab tsi. Tiam sis kuj nyob nyob los mus rau ib nyuag hli tom qab, tsis paub hais tias tus txiv ntxawm Vam Toog no nws yeej pom tus me ntxhais Paj Iab no loj hlob nyob ua ke hauv zos, es nws yeej nyiam nyiam lawm los tsis yog. Nyob nyob ces ib hnub twb yuav tsaus ntuj, ces khub niam txiv no kuj yog hais tias lawv cov mov noj tag lawm, ces nkawd yuav tau los mus tuav ib qho txhuv nram zos no, es yuav tau ev tuaj mus pem teb lawv thiaj li tau noj. Thaum no ces nkawd thiaj li hais rau nkawd tus me ntxhais hais tias kom nkawd tus me ntxhais nyob pem teb no es nkawd yuav los mus nram tsev, nkawd yuav los mus tuav ib qho txhuv nqa tuaj lawv thiaj li tau noj ua teb. Vim rau qhov hais tias lawv tseem yuav ua teb li ob peb hlis ntxiv mam li los mus tsev ces ntshe yuav ntev ntev yuav tos tsis tau. Thaum no los khub niam txiv no kuj tsis nco qab txhawj los yog tsis nco qab ras hais tias yuav muaj tej xwm txheej no li thiab. Yog li nkawd thiaj li tau los mus tsev lawm. Tom qab nkawd los mus tsev lawm ces lub hnub twb yuav poob qho, ces tus me ntxhais Paj Iab no nws txawm ev ib lub kawm thiab nqa ib rab txuas uas yog nws yuav mus txiav zaub npua los pub npua. Thaum tus me ntxhais no yuav mus no ces tus txiv ntxawm Vam Toog no nws txawm nyob tom laj kab los yog tom nkawd lub tsev teb no ntsia ntsia tuaj. Ua cas txawm pom tus me ntxhais Paj Iab no nqa ib rab txuas thiab ev lub kawm uas yog mus rau tim cov hav tsawb tid lawm. Thaum no tus txiv ntxawm no txawm xav tau hais tias yog hais tias nws mus rau tid no ces nws ib leeg xwb, yuav tsis muaj neeg, ces thaum no thiaj li yuav zoo sij hawm. Ces tus txiv ntxawm no thiaj li nkag plaws hauv tsev, thiaj li nthos nkaus rab phom. Thaum tus txiv ntxawm no tab tom yuav tawm tuaj mus ces tab tom ncaj nkaus nws tus poj niam los tshwm plaws ntawm qhov rooj. Tus poj niam thiaj li nug hais tias, Koj txiv, twb yuav tsaus ntuj no lawm es koj tseem yuav mus dab tsi? Thaum no Vam Tooj thiaj li tau teb rau Vam Tooj tus poj niam hais tias, Koj niam, twb yog kuv yuav mus tim cov hav tsawb tid seb puas muaj nas noj paj tsawb tid, kuv yuav tua seb puas tau ib tug los wb ua hmo xwb os. Thaum no los tus poj niam kuj tsis nco qab ras txog dab tsi hais tias Vam Tooj yuav mus ua tej yam txawv txawv li no. Ces tus poj niam txawm nkag rau hauv tsev lawm. Ces Vam Tooj thiaj li maj nroos lawv kiag Paj Iab qab mus tim rau cov hav tsawb tid. Thaum Vam Tooj mus txog no ces Vam Tooj kuj nug tus me ntxhais Paj Iab tid zoo zoo hais tias, Ob me ntxhais, koj tuaj txiav kav tsawb puab npua los? Thaum no tus me ntxhais mam li tsa kiag taub hau saib ua cas yog Vam Tooj nqa ib rab phom. Tus me ntxhais kuj teb rau tias, Aw, txiv ntxawm, kuv tuaj txiav kav tsawb mus pub npua xwb os. Ces thaum no Vam Tooj txawm los kiag, los txog ntua ntawd no ces Vam Tooj ntsia ntsia tus me ntxhais tag, ces Vam Tooj txawm mus kiag tom ntej. Vam Tooj thiaj li xav xav ib ncig ntawd ua cas tsis muaj neeg li. Ces Vam Tooj thiaj li xav tau ib lub tswv yim hais tias twb tsis muaj neeg ces cia Vam Tooj muab tus me ntxhais no mos deev kiag es nws mam li mus. Thaum no ces Vam Tooj thiaj li los hais rau tus me ntxhais Paj Iab no hais tias, Me ntxhais, kuv tsis nqa txuas tuaj thiab es qiv koj rab txuas kuv txiav ib lub pob tsawb nrad rau kuv. Thaum no kuj yog ua rau Paj Iab tsis nco qab ras txog dab tsi, ces Paj Iab txawm cev rab txuas rau Vam Tooj. Ces Vam Tooj txawm muab rab txuas yuj kiag pov tseg. Vam Tooj thiaj li tau muab Paj Iab mos deev kiag. Thaum no Paj Iab yeej yog quaj qw kawg nkaus los yeej tsis muaj leej twg tuaj pab tau li, vim rau qhov hais tias nyob pem teb thiab Paj Iab tseem mus txiav kav tsawb puag tim ntug teb lawm ces yeej tsis muaj leej twg hnov kiag li. Thaum no kuj yog hais tias Vam Tooj tau muab Paj Iab mos deev tau tag, ces Vam Tooj txawm xav hais tias, yog hais tias Vam Tooj yuav cia Paj Iab los tsev, yog hais tias Paj Iab tsis qhia leej twg ces kuj yog ib qho zoo. Ho yog hais tias Paj Iab los tsev es Paj Iab cia li yuav qhia Paj Iab niam thiab Paj Iab txiv los yog qhia cov kwv tij sawv daws, ces Vam Tooj yeej kawg txhaum plaub thiab Vam Tooj yeej kawg poob nyiaj xwb xwb li. Thaum zoo li no Vam Tooj kuj yog hais tias xav tsis tau dab tsi li, ces Vam Tooj txawm xav rau txoj kev phem hais tias, li cas los twb ua txog txij no lawm ces Vam Tooj yuav tsum ua kiag mus kom kawg. Yog li Vam Tooj thiaj li nthos nkaus ib lub pob zeb uas yog nyob ntawd coj los mus tsoo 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 tus me ntxhais Paj Iab no lub taub hau tawg tag. Thaum no Vam Tooj mam li ntsia ces tus me ntxhais Paj Iab no twb tuag lawm. Saib saum nws lub taub hau ces yeej yog hais tias ntshav ces si laws xwb. Thaum no ces twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm, ces kuj yog hais tias ua rau Vam Tooj ntshai tshaj plaws li. Vam Tooj xav li cas los ntshe yuav tsis zoo. Ces nyob rau ntawd txawm muaj ib lub pas av uas yog hais tias twm los daj daj tas zog. Ces thaum no Vam Tooj thiaj li xav tau hais tias yuav muab tus me ntxhais Paj Iab no lub cev coj mus pov rau hauv lub pas av hauv. Tiam sis lub pas av no ces kuj muaj khaub tej nyuag tog khaub tog tsuag ntau ntau tas zog, ces yog hais tias yuav nqis mus rau hauv los yeej tsis yooj yim kiag li. Ces Vam Tooj thiaj li tau muab tus me ntxhais Paj Iab no lub cev cuam kiag rau hauv. Thaum Vam Tooj cuam tag, Vam Tooj tsis los tsev xwb, Vam Tooj tseem muab lub kawm thiab rab txuas pov rau hauv tib si. Thaum Vam Tooj pov tag li no, ces lub ntuj twb tsaus ntuj heev li tsis pom qhov twg li lawm. Ces Vam Tooj thiaj li khiav lug hav zoov ntawd los mus rau tim nkawd lub tsev teb no. Thaum Vam Tooj los txog rau tim nkawd lub tsev teb no, ces Vam Tooj yeej los nyob ua tus tsis paub plaub mob dab tsi. Vam Tooj kuj los nyob qhuas ntxhias yam nkaus li yeej tsis muaj teeb meem dab tsi li. Ces hmo ntawd nkawd twb pw ib hmos kaj ntug, hnub tom qab uas yog hais tias Paj Iab niam thiab txiv nkawd mam li tuaj txog. Ua cas nkawd tuaj txog pem teb no, ua cas lub tsev teb kaw qhov rooj nti, tej qaib tej npua mas quaj ntshoo nrooj xwb, yeej tsis hnov nkawd tus me ntxhais ua suab sab qhov twg li. Thaum no ces nkawd txawm los saib ua cas Qhov cub tuag nti, ho tej qaib tej npua mas zoo nkaus li ib yam tshaib tshaib tas zog, twb tsis tau pub li. Ces nkawd thiaj li mam los mus pub qaib pub npua tag. Nkawd twb los nyob nyob ib pliag los yeej tsis pom tus me ntxhais Paj Iab no los qhov twg los li. Thaum zoo li no, Vam Tooj los yeej ua tus nyob twj ywm, yam nkaus li uas tsis muaj teeb meem dab tsi kiag li thiab. Ces nkawd twb nyob nyob yuav tsaus ntuj los yeej tsis pom tus me ntxhais los qhov twg los li. Ces thaum no nkawd mam li pib txhawj lauj, nkawd mam li mus nyob tom luag teb, hu hu tas zog los yeej tsis hnov tus me ntxhais teb qhov twg tuaj li. Thaum no ces twb tsaus ntuj heev li lawm los nkawd yeej tseem hu tas zog, los yeej ntsiag to yeej tsis hnov tus me ntxhais teb qhov twg tuaj li. Ces nyob rau hmo no nkawd yeej nrhiav tsis tau nkawd tus me ntxhais li. Yog li ntawd nkawd thiaj li lam pw pem teb no ib hmos. Ces kaj ntug plaws xwb nkawd twb ncaj qha mus rau tom tus txiv ntxawm Vam Tooj nkawd, thiaj li mus nug hais tias nyob rau hmo ntawd lawv pw ne ho pom hnov dab tsi nrov thiab ho pom muaj teeb meem li cas, ua li cas ho tsis pom nkawd tus me ntxhais tau ib hnub ib hmo no lawm. Vam Tooj nws yeej paub twj ywm rau nws lub siab hais tias nws ua dab tsi, los Vam Tooj yeej teb hais tias nkawd yeej tsis paub tsis pom dab tsi li. Nyob rau hmo ntawd ces lawv yeej pw ib hmos ntsiag to xwb es yog ua li cas. Thaum no Paj Iab niam thiab txiv mam li qhia hais tias tsis pom nkawd tus me ntxhais tau ib hnub ib hmo no lawm. Thaum nkawd qhia li no, ces Vam Tooj nkawd cav ua txuj mus nrog Paj Iab niam thiab txiv nkawd nrhiav rau ub rau no, tej qab zeb qab ca, ncig qab teb qaum teb rau ub rau no los yeej tsis pom li. Ces nyob rau hnub no Paj Iab niam thiab Paj Iab txiv lawv twb nrhiav nrhiav Paj Iab los yeej tsis pom li. Ces thaum no Paj Iab txiv thiaj li ncaj qha rov qab los rau nram zos no, uas yog los txhib kiag ob peb tug neeg thiab kom lawv tuaj mus sib pab nrhiav. Thaum no kuj yog hais tias lawv tuaj coob thiab ces lawv thiaj li tuaj txog pem teb no. Lawv thiaj sib faib ib leeg mus nrhiav rau ib qho seb ho puas pom li cas. Ces lawv txawm nrhiav nrhiav mus txog tim cov hav tsawb tid, ua li cas txawm pom ib txoj kab tho tog mas ntxim li yuav yog muaj neeg mus. Ces lawv mam li sib qw ntsuag qees los mus rau tid. Lawv mam li sib fawb sib fawb mus txog ntua ntawm qhov Vam Tooj muab tus me ntxhais Paj Iab no mos deev. Ua li cas saib ib txheeb tsam ntawd mas tej nroj tsuag ntawd qaug tag, tiam sis yeej tsis muaj ib tee ntshav li. Thaum zoo li no kuj yog hais tias tus txhawj li cas los kuj muaj tag. Lawv yeej xav hais tias yuav tsum raug tsov tom los kawg twb tsis muaj ntshav li thiab, ces kuj tsis pom qab yuav hais li cas. Ces lawv txawm nqis mus rau theem nram hav zog ua cas txawm muaj ib lub pas av uas yog hais tias muaj tej tog khaub tog tsuag mas los mus poob ntau tshaj plaws rau. Thaum no nrhiav qhov twg los tsis tau li lawm, ces lawv mam li saib lub pas dej ntawd zoo zoo ua cas ib xeeb tsam ze ntawd pheej muaj tej nyuag khaub qaug ua dog ua dig. Thaum zoo li no ces lawv tsis paub yuav ua li cas, ces lawv thiaj txhib kiag ob peb tug hluas kom nqis mus rau hauv. Thaum Vam Tooj paub hais tias lawv mus nrhiav txog tim cov hav tsawb thiab mus txog nram lub pas av nrad, ces thaum no Vam Tooj twb txhawj thiab ntshai thiab Vam Tooj twb nyuaj siab heev li. Tej thaum Vam Tooj sawv tom tej, Vam Tooj tus poj niam hu ces Vam Tooj twb tsis tshua teb lawm, vim rau qhov hais tias Vam Tooj yeej paub hais tias yog lawv mus txog tid lawm ces lawv yeej yuav tsum nrhiav pom xwb, yog tias thaum pom lawm ces lawv yeej yuav tsum nug kom tau qab tau hau tuaj hais tias leej twg yog tus ua. Thaum no kuj yog hais tias ua rau Vam Tooj nyuaj siab tshaj plaws li. Ces lawv txawm mus vov vov tas zog ib pliag xwb ces lawv txawm vov tau. Ua cas txawm yog lawv tus me ntxhais Paj Iab uas lawv nrhiav nrhiav tau ob niaj peb hnub no txawm tuaj mus poob rau lub pas av no. Thaum lawv nrhiav tau ces tus me ntxhais no twb tsis tshua zoo nkauj heev lawm, kuj yog hais tias ua rau nws niam thiab nws txiv mas quaj mob siab kawg nkaus li, los kawg tsis paub yuav ua li cas. Ces lawv thiaj li coj los mus ua dab ua qhua nram tsev no. Thaum no Vam Tooj paub tau hais tias lawv nrhiav pom tus neeg, lawv tus neeg lawm tiag tiag, kuj yog ua rau Vam Tooj nyuaj siab kawg nkaus li. Ces twb nyob nyob tau ob peb hnub tom qab, Thaum uas lawv twb muab tus me ntxhais Paj Iab no coj los ua dab ua qhua tiav tag, ces Vam Toog yeej xav twb ywm rau hauv siab hais tias, pom xeeb tua ib tug neeg tuag lawm ces luag yeej yuav tsis tso tseg yooj yim, li cas los ntshe Vam Toog yuav tsis dim lawm tiag tiag. Thaum no ces Vam Toog thiaj li ua ib siab los qhia Vam Toog tus poj niam hais tias, koj niam, cas kuv yuav tsis tsim txiaj es kuv yuav mus txob plaub txob ntug loj tag npaum li no. Zaum no lawv tuaj nrhiav pom lawv tus neeg lawm ces ntshe lawv yeej yuav tsis tso kuv tseg. Nkawd tus me ntxhais Paj Iab tid ces twb yog kuv yog tus tua ntag. Es koj nyob no ces koj hlub hlub wb cov me nyuam nawb. Kuv tsis tsim txiaj ces zaum no ntshe kuv yuav raug lawv cuab lawv khi, ntshe kuv yuav ua ib siab ncaim nej sawv daws mus. Thaum Vam Toog hais li no tag nrho, ces Vam Toog tus poj niam txawm ua siab poob nthav, thiaj li hais rau Vam Toog hais tias, koj hais tiag los dag na koj txiv? Ua li cas koj yuav mus tsim tej teeb meem loj tag npaum li no? Nws tus poj niam nyuam qhuav hais li no twb tsis tau tag, ces Vam Toog muab nws rab phom coj los twb kiag ntawm nws lub hauv siab. Ces Vam Toog cia li nta tib phom rau Vam Toog. Thaum no thiaj li hnov suab phom nrov ib teg, ces Vam Toog khwb nkaus rau ntawd. Ces Vam Toog tus poj niam thiaj li quaj khiav rov qab los mus rau nram zos no. Thaum los txog nram zos no, ces sawv daws txawm sib sab laj hais tias yuav ua li cas thiaj nrhiav tau tus neeg phem ntawd. Thaum Vam Toog tus poj niam los txog ces nws thiaj li hais rau sawv daws hais tias, nej tsis tas yuav mus nrhiav tus neeg phem ntawd lawm. Tus neeg phem ntawd ces twb yog nej tus kwv Vam Toog ntag. Thaum no lawv thiaj li paub hais tias tus tua lawv tus me ntxhais ces twb yog lawv tus kwv Vam Toog. Lawv kuj yog hais tias chim siab thiab mob siab kawg nkaus los ua tsis tau li cas, vim rau qhov hais tias Vam Toog nws tau tua nws tus kheej tuag lawm thiab. Thaum no chim chim kawg los ua tsis tau li cas, ces lawv kuj kav liam. Es txoj no kuj yog ib txoj lus luv nws tsuas los xaus li no xwb. Nws yuav cuam tshuam txog peb Hmoob lub neej yav thaum ub. Tom qab koj mloog tag vam thiab cia siab hais tias koj yuav noj qab nyob zoo, es peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Ua tsaug.